lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukid hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTM. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa mga dekalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulog ang damit. Charm at Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulog sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Blue Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, kung palumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung palumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang Covenant Polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Smarto caldero. Ang galing for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing
dishwashing paste. Heavy duty linig kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget? So solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with the White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 2, plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Mga karonda, madangog na sa programang Parareta Simplática Makonsuelo. Talagang kakaiba. Parareta Simplática. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Indog Boss. Pet sa 5 na kita kan bulan ng Nobyembre, aldaw po kita ni Miyerkules. Iba niya to sa lado technical, si Chabe na obra. Duman sa transmitter, si Ricky Sagayap. Good morning sa mga parantabay niya to. Digdi po sa probinsya kan Camarines Sur, dyan sa tercer distrito ka na probinsya ng Albay. Maray nganit, daiman kita linamasa kan bagyong si Tino duman sa parting Bisaya. Nagrabe po kan bagyo, lalong-lalo na duman sa Cebu City, binaha. Sabi nga ni Ken, salamat sa kagurangnan. Nakalibre pa man kita sa mga katibaadan. Tarong Bicolana na nakalaog sa top 3 ka na ginibong 2025 Certified Public Accountant Licensure Exam. Sarong onra para sa Rion kan Bicol na si Carla Cici Lorena kana Barangay San Roque, Daraga Albay, matapos kaining makamit na top 3 spot sa 2025 Certified Public Accountant Licensure Examination. Nakakuha si Lorena ng 91.17% rating, asin nagtapos bilang magna cum laude duman sa University of the Philippines, Diliman sa kursong Bachelor of Science and Business Administration and Accountancy. Kaya congratulations sa imo iha.
Sarong resolution man ang pinagsusulong duman sa Kamara de Representantes tanganing pagbawalan ang mga health maintenance organization na itsaperan mga senior citizen na gustong mag-enroll para sa endang healthcare services. Hoy, good morning Mampalan kay Gemini Puso dyan po sa La Purisima, digdi po sa syudad ka na Iriga. Siyempre sa UNEP High School Batch 87, dyan po sa San Miguel kay classmate Jimmy Epres. Pinman sasako yung mga kabisto dyan, si Totsi Regalado, si Juan Canor. Rekas ki Richard Efres, bahala na kamo kung isa yan pinag-aapod po dyan na Mang Canor sa San Miguel, digdi po siyudad kan Iriga. Nag-animanin mahiwas na atensyon sa social media and Facebook post ni Vice Mayor Christian Etsipari kan petsados ngunya na bulan matapos niyang siwalat na pinaghalian nanin na 5.5 milyones na pesos na budget ang Office of the Vice Mayor as in pinaglipat na sa Office of the Mayor sa irarom kan maintenance and other operating expenses as in other professional services kay bahan ang job order. Sa iyang post, pinaabot ni Tsipari ang pagka-disganar sa nasambit ng lakdang na subuot ginibo na mayong abiso o konsultasyon sa iya bilang pamayukan nasambit ng opisina. Tinalian in budget na sa tuyang opisina sin pinaglipat sa Office of the Mayor. Naaraman ko na sana na nalipat na asin pinapapirma na sana ako sigon kay Etsipari. Paano mag-ooperate ang opisina kung pinag-zero budget kita sa pampasweldo? Sana ibalik ana kwarta kan banwaan. Dagdag pa niya. Inawan doon man kan Vice Mayor na ilalantad niya sa publiko ang mga pangaran kan mga opisyal na subuot pabor sa paghali kan pundo kan sa iyang opisina bilang parte kan sa iyang kampanya para sa transparency as in man good governance. Sa lado man kan Municipal Budget Officer na si Dr. Eliapan, pinaglinaw man niyang daidagos Uday Mandagos na tinanggalan budget kan Office of the Sangguniang Bayan kundi pansamantalang pinaglipat mo na sa Office of the Mayor. Mientras na mayo pang authority si Vice Mayor halit sa Sangguniang Bayan tanganing maglaog sa mga job order contracts. Sigon pa kiyapan basado sa DILG Opinion number 32 series 2024 and DILG Opinion number 84 series 2024 sulaminting municipal mayor sana an may kapangyarihan na maglaog sa mga kontrata kan job order as in contract of service apera kung igwanin ordinansa na nagtataon in autoridad sa vice mayor na gibuhon ini. Naiman pinaghalian in budget si vice mayor, pinagbugtak mo na sa Office of the Mayor ang proposed 6 million na
budget. Daiman 5.5 million. Pag nagkaigwa na siya ng authority halis sang gunang bayan, pwede na ining ibalik sa sayang opisina paliwanag paniyapan. Dagdag pa niya dahil managatindir si Vice Mayor Itsipari sa ginibong budget forum, embes an representante sa paagi ni Sanggunang Ban Secretary Roberto Muranya na ipaliwanagan subot dapit sa nasambit ng issue. Sigon pa kiyapan, kung magtitiner ang presenting setup, si Mayor Lacoste ang mag-i-issue ng job order appointments para sa mga empleyadong re-recommenda kan opisina kan vice alkalde. Mientras ang proposed budget na sangunyan kan Office of the Mayor para sa job order iyon nag-aabot na sa 45.2 milyones de pesos. Samak mo yan. Bako nang basta-basta para sa nasa job order kan alkalde kan banwaanin buhi kay Mayor Lacoste nasa 45.2 milyones de pesos. Kaya kadakol kan mga backup ni Mayor. Mientras na nag-animanin halos 1.5k na reaksyon, 266 na comments, asin 326 na share ang nasambit ng post ni Mayor Itsipari. Vice Mayor Itsipari, pambira. Magiging mayor na. Sabi digdi, ala ka dipisil ka na usad na pudiruso sa maray sa pwesto nga tata maalinan sa rason na magkapot sa budget. Ana sarong Vice Mayor mientras na pariya sindang pinag-ilihir ka na mamanwaan. Ano yan? Tao-tao nin posporo? Igwaman kaya baga mga departamento na nasa erarom dapat kan kapangyarihan man ka na Vice Mayor. Arog kan mayong data paan posisyon ni BC Herakman ay bali pakusugon sa naikaperminin kagurangnan igwaman nakasagkuran ana pampang na mayong kahampang. Sana po may pinuno ba kita daw asinda mag-ulay roundtable discussion kung anong problema bakong sa social media napaka-informal baga pangyayari. If you want to be followed, learn to respect your subordinate. Leader for a smooth organization as a public servant. Baka naubusan na nin budget ang mayor's office kaya pati ang budget kan vice mayor kukuahon pa. Mayo na kayang budget sa flood control ay na pangyayari. Sa mayor's office kaya mayo na gad budget kaya iyon na yan paagi ninda kuahon man kuno pansamantalang paglipat sa ibang kaha na paparong na kaya. Ay pambira. Good job, boss. Ipaglaban mo pag sa tama. Igawan palan banlig sa Office of the Vice Mayor. Taod ko sa lawod. Sanaan mag-lockdown kita niyan, Vice. Marayman na ngamin sa panahon nguwan isa publiko na para isikan taong namupukan na banwaan ang mga nangyari sa laogan munisipyo. Anta nabubuhay sana sa politika, puro sana politika sa isip. Ngamin na medyos, gibon para santuhon. Isos Mariosip. Irakman ko mga job order ni Vice, paano man, kin ito sanan pigasahan kan pamilya na nagtatrabaho nin patas. Bagong Pilipinas, ay pambihira. Ito nakadamay ang bagong Pilipinas. Malinaw, dahil pinangaki kay ito. God knows. God protect and bless abundantly for Vice Mayor. Kung toltol asin patas, peran sarong ama, o magurang, maski pasabiyon nindong wara si sarong aki, layas man yan o absent, bakong rason na halian kaparte
na dapat man talaga para sa iya. Kaya diretso niya yan unless kung may other pansadiring intention laban lang tabi kita. Vice, we always support you para sa karahayan. Colors really matter, only few can set it aside. Lack of information, iyo kaya yan. Dahil ma-attend meeting, malinaw man for temporary transfer from past budget kuan nakaaging vice, ma-transfer mo na daa para sa new approval budget kanyo vice admin. Pig paragibuhan kaya issue garuman sa na ma-apply sa panibagong budget. Sa buhatan, malinaw, transparency is the best policy for good governance. Dapat mahiling kan na mamanuaan na mayong korupsyon sa buhi. Dagos musa natabi yan, vice, na ika magluyaan buot. Pa sayang ang mga high school non-readers kung magtatapos ngunya na taon ng mga buta pambira. Dahil taday sinda tataong o dahil nakanood magbasa. Dakol kaya akong matatabangan na non-reader sa high school, dyan po yan sa Banuan kan buhi. Kung may karayuan man sa samuyan, eskulan, kay puhan kuman, ang financial support kung magtutukdo ako sa mga non-readers na ini. Saro akong reading advocate, as in nagtutubod akong mapapabasa ko ang mga normal na non-readers sa laog sa nanin na halipot na panahon. Alagad kay puhan kumanin tabang kan mga sponsors para sa pag o gagamito na libro as in pang transportasyon. Sana kung ang budget for education kan LGU iyon nagamit sa mga non-readers na ini, dakula sana ang paglaom na dakul na mga non-readers na matatabangan. Magiging magayonan sa indang puturo kung sinda iyon na makakabasa. Baka maging assets pa sinda kan sa tuyang nasyon, pero kung magiging illiterate sinda, iyan baka maging liability sinda kan gobyerno. As in, madadagdagan na naman ang kabali sa purpose. Sana may mga volunteer na government officials, private charity group, or sarong tawong charitable o sarong tawong may kaya. Mapagkawang gawaan magmalasakit na magtabang sa mga non-readers para makabasa sinda bago sinda mag-graduate. Kulang sinda nin rooms, mayo sindang libro, asin ang iba nagugutom, mayong balon na pang-snack, halos kadaklan sa mga high schools mapasentro or mapabarangay iyon dakul ang mga non-readers. Grade 10, 11 as in man 12. Sana bago pa man magtapos ang taon yon makabasa na sinda. Kay puwan nindanin sarong para tukdong tataong magtukdo kan beginning reading dahil tan mga high school teachers iyo ang daiman beginning reading and minor as in major subjects ninda. Kaya mayo man sindang aram sa pagtutukdo kan beginning reading. Aram ko sa sadiri ko na kayang-kaya ko sindang pabasahon sa laog sana kan sarong o kan nagkapirang sessions. Alagad financial kay puhan ko man na asistensya dahilan ta saro akong tios man na retire. May bistado kamong mapagkawang gawa na pwedeng makatabang sa samuyang misyon para makabasa gabus na high school non-readers daw digdi mo na sa samuyang district. Kung magtrayumpo akong ma-achievean zero non-readers, baka daw sa ibang district yan makatabang man ako. Thank you in advance sa makakasimbag. Yan po ang pahayag kan sarong retiree dyan sa Banwaan kan buhi Camarinesor. Sabi ni dating consulting Villadares, probaran mo tabing magsurat. Kidipid Secretary Sani Angara, ta receptive siya sa mga bagong ideas. Baka
pwede sa Special Education Fund kan LGU attention Sangguniang Bayan Committee on Education. Nagrani na da si Ma'am Au sa LGU kagawad chairman kan Committee on Education pero naitaon na subutan budget sa nanunungdan. Sana kay Mayor Lini Robredo angat buhay pero day ako sanay magrani magagad nin tabang pwede man sa ano yan siguro kay Governor Villaperte kay Board Member Nobly kailan tamay sa diri siya nin eskwela na sinaram niyang dakul na manan Readers High School o baka si kagawad Angelo Lacoste iyon matabangan kaming magagad nin tabang kay Governor Villaperte sa paagi kan sarong simanang seminar kan Buhi High School sa Santa Ostina kaya mayong laog Marisyum sa Lunes, Nobyembre 11. Yan po ang pangapudan kan sarong retiree dyan sa Banawaan kan Buhi Camarines Sur. Dispensaran man kan Department of Agriculture ang Rice Tarification Law sigon kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. maski dakul ang mga naglabi para sa pag-amyenda kaini dahil pwedeng ikonsidera na total failure. Wara ining binasol hulita ini ang tamang ginibukan panahon na pinautob ini kan Marso 2019. Alagad poon kay ito nagkaigwanin mga pagbabago ang rice industry sa nasyon kaya importante na magkaigwanin pag-amyenda. Dugang pa kay niyan biglang paglangkaw kan presyo sa world market ang nakapiktar sa presyo kan lokal na paroy. Para sa taon na ini uminabot na kuta sa 4.5 milyones metriko tonelada ang imports kung bako sa nahuli sa mga pagbabawal sa pag-importar na ipapautob sa good sa katapusan kan 2020 size. Ay kung pakarhayon sa naan o kan departamento kan agrikultura an pag-uuma an pasistema pagtabang sa mga paraoma digdi po sa tuyang nasyon dahil man matios kan mga paraoma hindi dahil kaya po na papatamaan ang sistema. Tapos ang pundo dahil man talaga totalmente napapakarhay na makaabot duman sa mga nagtitios niya itong mga parauma digdi po sa satuyang nasyon. Arog na sa nakaining problema sa irigasyon kan mga parauma digdi po sa Rinconada area. Amak mong masarong season in urumahan dahil nakakapag-umatamayo dang patubig yan sa Banawaan kan Bula Neya. Ini po ang dapat arasikasuhon, pakarhayon, ang pasistema, tanganing, kumbaga, dahil magsakit na mga paraoma niya to, makmong sarong season, dahil makapag-uma, ay grabe na po yan. Kung iyo man lang yan ang inaasahan kan mga paraoma niya to, digdi po sa satuyang nasyon, makahirak baga. Siste pa pag binabakal ang paroy baratuhon
makmong mag 8 pesos hasta 10 pesos na sanaan kada kilo. Kadakol pong mga pwedeng gibuhon na Department of Agriculture kung gustong mapauswag, mapakarhay ang sistema kan agrikultura sin pag-uuma digdi po sa satuyang nasyon. Kumbaga rin pamahiro na ang mga paraoma entero ng lakmaan sa indang buhay, ang sa indang hanap buhay ngunyan pong mga panahon. Kumbaga dawa nag-uuman mga parauma niya tuunyan para mas na sana makasurvive. Makikisumaro man ang grupong Peston sa inasa na protesta sa maabot na Nobyembre 30 bilang kasimbagan sa padagos na paglangkaw na presyo na mga produktong petrolyo. Gun ki Peston President Modi Floranda sarong pagkikipag-ulay sa iya na presyo kan gasolina yon naglangkaw nin 25 pesos na nagkaigwanin dakulang epekto sa kita kan mga drivers and man operator. Dagdag pa niya na mga driver as in operator iyon nawawaranin halos 750 pesos kada aldaw na kita na pwedeng magamit para sa iba pang pangaipukan sa indang mga pamilya. Sigun sa saya ang buwis na sa indang binabayadan iyon naglangkaw ninabot sa 17,000 pesos dahilan sa padagos na paglangkaw kan presyo kan mga produktong petrolyo. Pinaga-question man ni Floranda ang paminsan-minsan na paglangkaw sin pagbabakan presyo kaya dahi man ini nag-abot sa 60-80 kada bariles sa pangkinaaban na merkado. Sigun sa saya dakulan posibilidad na magpapadagos ang paglangkaw kan presyo sagkod sa masunod na taon dahilan sa padagos man na agresyon sa ibang mga nasyon. Napudan man siya sa gobyerno na halion ang value-added tax and excise tax sa presyo kan gasolina tanganing mapalangkawan kita kan mga driver nin abot sa 12 pesos. Pero kay niyan suspension kan programa kan modernisasyon. Yan po ang kahurutan kan grupong Peston sa gobyerno ngunya ng mga panahon digdi sa tuyang nasyon. Digdiman po sa syudad kan Iriga nakaresibinin 50,000 na SAF assistance halik kay Mayor Rex Oliva to further enhance the quality of education in Iriga City. The government under the leadership of Mayor Rex Oliva distributed special education fund assistance to elementary and integrated schools at the Iriga City Sports Center, Kasudma. Lambang eskwelahan nakaresibin ng 50,000 pesos na mga educational equipment resources kaibahan ng smart TVs, computers, printers, monoblock na tukawan, whiteboards, air conditioners, amplifiers, and mga speakers. Kabali pa ang mga instructional tools. This provision aimed to create a more conducive learning environment, support teachers and delivering quality education
and help students maximize their learning potential. Kaibahan man ni Mayor Rex sa sinambit ng event, sinda Vice Mayor Edsel Dimewat, Councilor Joriel Kaayaw, Nicky Lagrimas, Melnan Azanza, Sinman Bishop Ros Orolpo. Dali pa kitang sumabit. Asin ang Erga City Schools Division Superintendent na si Maria Magnolia F. Briuso, langan man ang iba pang mga DepEd representatives, various education stakeholders who expressed their appreciation for the city's continuous support for local schools. Mayor Rex also announced that beginning next year, the SAF allocation for its school will be doubled to 100,000 pesos. Further strengthening the city's commitment to education and ensuring that every Argueño learner continues to benefit from modern, well-equipped, and inspiring learning spaces. Congratulations sa dakulang budget na pinagtao sa mga eskwelahan, nagkakaperang eskwelahan digdi po sa siyudad kan Iriga sa paagi kan Special Education Fund. Para po kitang 38 minutos, makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Naghahanap ka ba ng mga servisyo, pag-agrikultura at pasilidad para sa iyong pangangailangan sa pagsasaka? Pumunta sa Agricultura Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon ng pag-aari ng babasi at cooperative. Nag-aalok ang Agricultura Agri-Industrial Corporation ng mga serbisyong pang-agrikultura tulad ng dairy processing, grains and machinery center, verticulture, agriculture, cacao farming, at maraming pang iba. Bisitahin ang kanilang opisina at pili ang masasarap na pasalubong sa kanyang dairy store na matatagpuan sa Bonifacio Aguinaldo Street, Barangay Road, Urban Sorsogon. Para sa karagdagang informasyon, maaaring bisitahin ang kanyang opisyal na Facebook page, Agricultura Agri-Industrial Corporation, o kontakin ang kanilang cellphone number 0931-931-2289. Agricultura Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon ng pag-aari ng babasi at cooperative. Ako si Marisa, 62 years old. Nakakapanlumo ang feeling na parang unti-unting lumalabo ang paningin mo. Sa edad ko, akala ko normal na ang paglabo ng mata. Kiramdam ko, may ulap na laging nakaharang at nakakasilaw ang bawat ilaw. Pero nagbago ang lahat nang nalaman ko ang iBerry. Dahil sa natural na sangkap nitong iBright at Bilberry, sinubukan ko at hindi ako nagsisi. Unti-unti kong napansin na mas malinaw na ang mga kulay at hindi na masakit sa mata ang liwanag. Wala na yung pakiramdam na may ulap. Salamat sa iBerry. Huwag hayaang maging hadlang ang katarasa sa paningin mo. Hanapin ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Mag-Kidney Care. Iwas sakit sa kidney. Ako si Carla, 45 years old. Dahil sa mataas na creatinine umaabot ng 3 mg per deciliter, laging pagod at hirap sa paghinga. Sinabi ng doktor, kailangan ng magdialysis. Sinubukan ko ang Kidney Care at sa 3 linggo, bumaba ang creatinine ko sa 1.7 mg per deciliter. Salamat Kidney Care, hindi na ako takot sa dialysis. Mag-Kidney Care. Iwas sakit sa kidney. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Southstar Drug at mga suking bote. This program is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda.
AM radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV at nakalive din sa lahat ng DWIZ digital news accounts, Facebook, YouTube at DWIZ news website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Need a hotel? GSAC Hotel is a perfect option when you are on a budget. Nice room, new and modern. The prices are great. Very good option to stay if you need a good and simple hotel. They have air-conditioned rooms with free Wi-Fi. They also have fantastic family room, all of which deliver the perfect blend of home and hotel. GSAC Hotel is located at corner Luna Candol and Quezon Streets, Gubat, Sorsogon City, beside the GSAC main branch. Call them at 0930-1398-007 or at 0965-150-7477. Santa Filomena Birthing Home. Mrs., ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinupagan mong magrekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, mayroon din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB-GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla Area City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Sa mga naghahanap ng masisiram na pagkakan, refreshments, snacks, sin iba pa, iyan nga bossing dong matatagpuan si Irgas Best Food House. Opo, dahil na ka mong masasakitan pa na magpila. Yaon sa Irgas Best Food House. Ang masiram na milk tea, milkshake, fruit tea, halo-halo, frappe, snack, kasin kadakol pang iba. May pansit, goto, lomi, Josas Pares, chicken pastil, sisig, lutong bahay, pansit canton, gisado, pansit bihon, spaghetti. Wow! Talagang suwak sa panlasa. Bisitaw ka na Irgas Best Food House. Irgas Best Food House. Located at Railside, San Miguel, Irgas City. Igwaman sindanin bagong branch sa Barangay San Nicolas, Irgas City. Tapat kan Barangay Hall. Owned and managed by Miss Nikki Charmaine Brondial Alfilor. Kung gusto nindong maging kakaiba ang gayon sa iba, Charms Beauty Lunch ang simbag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo araw kan gluten injections. Gamitin dahil mga produktong imported, Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products, BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aako man sindanin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O diba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurulayan, subok na, pinagkakatiwalaan na si maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lunch ang padumanan. Charms Beauty Lunch conveniently located at 516 Tansalat Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine Bradial Alfilor. Man na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika.
balik po kita rigdi sa tuyang programa. Iguana kitang 46 minutos. Makalampasan alas 8 ni na pagkaaga. Report! Nasa linyaman si Karondang Atan. Pasok. Salamat, Karondang Philip. Ipinagkahibo ang roll out ng walang tutong program o ang double DCT beneficiary application at PIN code reset. Taning mas padali sa mga beneficiary ang tabang na ipinagtatawag ng gobyerno ni Sisa Camarines Sur. O ito pa na aktibidad, mapapusog ang seguridad sa impormasyon kan kada beneficiaryo at maitaw sa index ang mga pictures and application. Sa paaginaman kan double CP beneficiary application, mas mababantayan kan mga beneficiaryo ang balance kan serdang electronic benefit transfer card na mas marahay na laktang sa pagtataya kan sendang mga pinag-release sa kwarta kada bulan. Mientras tanto, sarong pulis gadaan sa burodalat kan motor at man close one duman sa Sorsogon City. Sarong lolaan diraan matapos sa ini man hit and run. Yan na muna ang tuyang dagdag na bareta sa kada lokal sa Barangada Karonda, Jonathan Oliva. Report. Report! Salamat Karondang Atan sa mga dugang mga informasyon. Pambihira, ano ta nagbabalik? Una ko si Karondang Atan, si Ate Glenn pala na. Report! Ate Glenn, pasok. Salamat abi Karondang Philip liwat na marahay na pagkaaga. Dahil nag-uuntok ang kapulisan sa saindang kampanya laban sa illegal na droga. Araw sa Randaw, igwakan report na operasyon ang pinakahuri dyan sa parte ka na Garcia Torena, Camarines Sur. 163,000 na kantidad kan shabu ang nakuha. Gikan ini sa sinasabi na barangay Kagawad, pambihira. Barangay Kagawad sa sarong bypass operation kan Camarines Sur Provincial Drug Enforcement Unit. Ang magkasalamog na operatiba kan Camarines Sur Police Provincial Drug Enforcement Unit and Provincial Unit kan CSPPO bilang lead unit sa irarom kan direktang supervision ni Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director, kay banan ang Municipal Drug Enforcement Unit operatives kan Garcia Torena Municipal Police Station sa koordinasyon sa PDEA Regional Office 5 nagkondusir kan anti-illegal drugs bypass operation alas 8:08 kasubanggi ini sa parte kan Mabini Street, Zona 3, Barangay Garcia Torena, Camarines Sur. Nagresulta ini sa pagkakaresto kan suspect alias Dondon, 47 anyos. Ang sabi sa report, incumbent Barangay Kagawad, may agum, residente kan Garcia Torena, Camarines Sur. Nakalista ini bilang high value target o kaya FBI. Nangyari ini matapos na magpamalo-malo ang sarong police officer, magsaging-saging na pusher buyer, nakabakal min sarong pidaso kan heat-sealed transparent plastic sachet na may laog 5 gramo kan white crystalline substance na pinagtutubaran shabu, karibay ang kantidad 12,000 pesos na budil money, asin sarong genuine na 500 peso bill. Asin sa pinagsagibubagan na body search sa nasabit ng suspect, nakuagikan sa iyang posisyon ang bypass money, asin 2 pang pidaso kan heat-sealed transparent plastic sachet na may daog kan pinagtutubudan shabu. Minatimbang ini ning 19 gramo, igwan in estimated drug price na 163,200 pesos. Ang markings inventory pinagsagibo sa lugar kan transaksyon kay banan sampangan kan suspect asin man kan insulating witnesses. Yaunang unyan sa Garcia Torena Municipal Police Station ang nasambit ng incumbent barangay official and iningani
nakapalaan na sa ngatanin magkakanigong kaso mapatunayan na droga mananggad ang nakuha sa iya. Buat sabihon, dainin sinasanto ang sa tuya pong kapulisan, magsisisay pa yan, ano pa yan, pag na-involve sa illegal na droga, talagang ina-operate ninda para magkadarako, mapundo na sa indang operasyon. Yan, karon daw pinipan sa tuyang dagdag na bareta, Glenda Pilares, reporting. Matindi pag-arog kaya na dyan sa Garcio Terena, Camarines Sur. Kumbaga, pitmalo. Grabe ang pangangaipo ni Kagawad. Nagbabariwas na pala na subuot nin Shabu. Nagbabalik man si Karondang Atan, pasok. Salamat Karondang Philip, karong truck na sulo sa Goa, Camarines Sur. Nasulo ang sarong truck tuman sa Jose Street, Goa, Camarines Sur. Saan sarong aldaw, tulot naman na nag-responde sa kasdoan mga tauhan sa Bureau of Fire Protection o ang BFP Goa at pinauntok o pinagalian sa sulo. Ayo naman nila i-report sa casualty sa insidente. Kaya sinaaram na o inaaram pa ang tao sa kan sinambit ng kasulo. Mientras tanto, nagkakape ng dayo na vloggers, pinagbastos ang sikat sa tourist destination, dumaan sa Darata Albay. Ini pinagsundinar at dispayado subot ang lokal na gobyerno kan Darata Albay sa subot sa pagbastos ang nagkakape ng vloggers sa sikat sa pasyaran, sinambit ng Banuaan. Sigun man sa official statement, asin pahaya si Darata Mayor Victor Terete. Yan muna, ang tatiyang dagdag na barata, nado lokal, kabarkada Karonda, Dono Talus. Salamat Karondang Atan sa mga dagdag mo pang informasyon. Sarong dayuhan man na kumpanya ka na renewable energy ang nagpahayag ng interest na magkapital sa renewable energy sa Pilipinas. Nakipaghilingan mismo kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kana Martes na aga sa Malacanang ang mga opisyal kana Copenhagen Infrastructure Partners asin ipinaabot ang interes na magbugtak nin offshore wind farm project digdi sa probinsya kana Camarines Sur. Nagkakantidad nin 3 bilyones dolyares o kaparehas na 175 bilyones na pesos ang magiging kainot-inoting proyekto digdi sa Southeast Asia. Sigun ki Palace Press Officer Attorney Claire Castro, pinahayag kan nasambit ng kumpanya na sendang kumpiyansa na magkapital sa renewable energy sa Pilipinas sa paagiman kan sendang partner na ASEAN Renewable Energy Solutions. Sinabi man kan opisyal na pinili kan dayuhan na kumpanya na magkapital sa Pilipinas dahilan sa magayon na lokasyon asin magayon ang kamauutan kan Marcos administration na mag-ship sa renewable energy. Sigun pa kay Castro, ang arog kay ning pamumuhunan iyo na patunay sa naman na halangkaw paman giraray ang kumpiyansa kan mga dayuhan na investor na magkapital sa Pilipinas. Kaya maugmambarata ini, sana mapakarhayan na proyekto. Sa bagay, kunyan man, na makapot mga foreign investor. Kaya, dahil man hindi basta matitintaran kan mga flood control di sa probinsya ng Camarines Sur. Kumbaga, dahil man ini mahaluanin na anomalya, dahil man matugot ang mga foreign investor na kickbackan ang sendang kapital sa arog kaining bagay. Kaya sagkod sa mga panahon pong ini, may tiwala pa man giraray
mga dayuhan na kapitalista na kapital kan sa indang negosyo digdi po sa nasyon Pilipinas. Ngunyan man pala na Kapaskuhan, may handog Kapaskuhan na ipinag-oopresir na Kaso Recotri sa mga miyembros kon sumidores digdi po sa satuyang lugar. Yaning mga long time disconnected, gustong maibalikan kung gusto nindang maibalikan sa indang supply na kuryente magayon na barata. Na Kaso Recotri may amnesty program para sa mga long time disconnected consumers. Makakaresibi ka ng mga deskwento sa interest na utang pag nagbayad ka ng bilog. Sangga to sa porsyentong discount sa interest para sa mga utang poon pa ka na 2014 sin pababa. 70% man na discount sa interest para sa mga arrears poon 2015 hasta 2022. Igwa man in 50% discount sa interest para sa mga arrears poon man 2023 hasta 2024. Mag-apply sana na dahil sagkod sa Disyembre 31 sana sanaman po ini. Magpasiring dyan sa Kaso Recotri office para sa mga detalyes. Samantalaho na po nindo ang pinag-o-officer na ini na amnesty program kan Kaso Recotri ngunyan pong panahon. Hanggang Disyembre sana po yan. Sabi kan Kaso Recotri. Sa informasyon, helicopter na igwang darang tabang para sa mga binagyo duman sa Mindanao nahulog sa daga, pambihira. Bigkumpirmar ngunyan pasana ka na AFP Eastern Mindanao Command na nag-crash itong saro sa helicopter na matao kutaan ng humanitarian and disaster response para sa mga naapektaran kan bagyong Tino duman sa Loreto, Agusan del Sur. Ayaw pa man informasyon na pinagluluwasan mga autoridad kung tanahulog sa dagaan helikopter kasa hali sa taas. Normal. Bueno, inaabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot ng informasyon si Glinda Biares, Senmana Jonathan Oliva, sa lado technical si Cha Benaobra, duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.